Mebona bono mwanjo muri Ndisi TV nande ni mambingi yatokonyana na sumuru buri siasa na magendero gatoka twajo twara kila lituko ya Jumatatu kujagira jinsa ense ya monenu so gajinsa to chabona mambina magato jo kwana se mambia boniga nani gonse meredibna nigo ogende to kutware mambiere ngia anene bone ka bantu badri kwenda mandamano karabana ndo bade buna te banda siga siabo banda sikba kyabo bande basimike bande bakomere bande boigo baburugire kibando cyabo bande bazo ase bago ekonya samatuko ditukure Jumatatu konye abande bautwara no boba asokurwa sense meya muja se yende kondera bana mandamano na arangire tibuna tayo oyino murai bo mubasi mioro moja nene karabanya de bago kwana no murai wense Dr. William Ruto bakarana mbuya abara tangani ense ya itobosio kobwa kokora amanganande ali akoreta gusaka turbani enze tukurero igotori na Steve Alika mwemsie kurwa se wodi yeibeno na ande no tonera sister simambia boniga tojo kwandanga kyamagendero ase county ya Kisii nanse wodi yaye ali yeibeno guna kwani senjira yabene yorana abo tutumira uchumbe wetera se namba 0792192834 ina namba ito ase studio bana baganda utobadi asense mai mitandao Facebook tonyora Ndisi TV News Digital asense mo ya YouTube na tonyora Ndisi TV News ine chinga kebo no to kwende obenaintwe mpaka omwerde anda Steve Dibaga aratokwania mambia boni kyano mutinyu monyi kabisa na ndoro jerende hitol mandi yezo ngo bambwago jinera aratokwani asemambi yabone Steve karibu kona bogora kwani mwanju mureli asemambi yabone mwanju mureli ndigeti kuru Ndisi TV kwa kwani nga wakire byega na balia mole chinse cha Michael cyane maite Ndisi TV kwa baga chinse cha Michael bali bwerere buya balire butuko gati ni maitinga na nyere butuko mulige tanda mulige retinga inki kuru Kenya kire kurwase Ndisi TV igo buya bwakire na inchi nabakwaniri asawamo buya kabisa Steve ibenombiyere kabisa ibenombiyere lakini rende mangana tanya kobora ambia kabisa no mwanju muririga nabo kutuma uchumbe yao ngiriuraga ni kubori Steve nabo kumubori kurwase wodi yaye ibino nande ni bodi ndora mubori buno mwana siasa kyara Steve rende no mwana siasa nabo kumubori nabo na kutobirangere byaye igoro ye mangana ya murai bwenze na Raila kujara no toko chikura cha kerto arana ense ya turisirage abono to chikura cha kira semambi yabona Steve torajaka nenkwana yumurai bwenze amo numurai bo mubwasi mioro moja bono bonzi bakanyira maberera abo korenga naye birengere bya mbiri byebi ngakyo kwanda igoro yenganeye bonzi kiro monto aorobiri enkoro nande bono rojensi aturirake amanda bantayo rero teno kubatebi ngambi yamono nande gwakira abakristo ngumbi yamono asogo saba mono kiro monto airani enkoro ya ense egere bagambe kogera ense ne yeito twensi naba toiro burai tutenere tuigu amangana yaba na inchi bakoramika omoske Raila na ramika wetira biriaro chinga mbiri okorobia ne president yeto Dr. William Ruto ne na tebanga tigato tegerere batorai natwa ba chinguru choborai lakini bona karawa igetenga tigabara ikaransa baragamba buna barai neintu toko batenga ponges ikiagira ensenene kubwa omuntu yomo bono trojina no nasa magazeti zo machikora na Raila na ate babuna tutachie bataikirane tibu yanande no murai bwenze oikabantu boirane ase street usibakore mandamano haroje wiki yamo Raila enani kujase serikali yanisane gukore mejande ya araberege ndemetinyista aso ukagera kwane kurwe wiki yani no koro ngikinte kikere itakere gishugurikirwe ke bwangu ikyarabona algo tabanga na ruri mitinyeta tu nande ande atate kaki ego sori yabeiro nere buno murai kulingana birengeri byane nalo chinga goika ekero ruete nga ikyarangu gitogo tabanga immediately yenga buna kangandero utatsigarende karore wiki igente kenene nonyare kurwa matukabere nonyare kurwa elimo igente kenene nabarai bons wanchira nanga tiga tuikaranse togambe no mata ne wiki no mata ne chikibere bono Steve na kitogo tano kwa naringa neli abantu mbale bono na parabu bakonya bane ngase semeri ya simiro moja
bono na liberia keri ga batara igubuya na baraba na siasa bate na ndinga kia banda abaji bate toji kukwana niga abantu batara igubuya uchumbe yabu no mwana siasa ne lie na bare Kenya kwanza ingani yetara boira buya baro bata kitena tanga bono de mususi nega ndrede tanga jitia ga siaru dirwe inga kibona ayo mwana siasa advise yene aliora aba na siasa bali banda bata banda ambata kiri baikaransi omaete nebirengeri byayo no mu Kenya oyo tutagiti abantu baikaranse nona maraikanda ariarengi na saitani igoro kera saitani agotebinya saye nganchi nintere chiruga saba kemento ko bomurai abande begwete ngakanga saita kanganya saye gaita saita lakini bono asaba bakwigubobe tokubatebinga none bibilia gotebanga ligio marembe gokonyonyora na ndokunyotunyana igo ikiagera aba balenga siraira igo bale kurira ujumi na kerensi daira akababuna likondo likotukwanira usiri kukwanira abande inga ebintu byakinire na kitogo kora president ya Kenya oigure ebirero otebirenga inchwango tukwana bono ganchire gukwana uyu nando koigubobe igotabwati kerengera kiye kiagera nande mbali no beki kunu musu nyunte batachenchi ebirengera na kina barabo democratic right yokoranga bali kuigwana lakini okuigwana nege ngororo ekero dori tugiye gukora ko rwasinkwane ye Steve ya muraibense tokanyenge bawo chigo kwanira anke wachikwanda ujibosyo lakini twarore na abande bari bawotana ekero muraibo mu bwasimiro moja aho cyo kwanigwa ense nigegochi yaturia nande bintu biri tari ku Rwanda bintu buna ari ku Rwanda riri arisiko abantu bamajine karabete yandishike n'umurai mukoro Uhuru Kenyatta na kieta kira bono nande abantu bamadena nanda isego swali arakire gaki tajigo turwanira rende ebono opposition omanyite ekran shikya beto gukira nero chieto bakagamba ndwe gwete banda abalenge nabo bagukura ngokirire yekogera amagani ari kuriyonya akuriru iriyo gineri yakyarwa baromera nabano ne president yeto Dr. William Ruto bakore amangana nande gaguchaka gukura akirinda bakenye bagatana nago cyokira ebintu byasare kampano abakenya bulindo uri umaite kyo muntu nabatokogani usina bwatachende kiri arikeire onyo yondoro riringa kirikia ya sarikire bono ne nata kere gukure kyara lichiko ndi mwancherete lakini yare unaraira ariye magania yabwate bune group ya Asimio ashughulikiwa erire acha te nanda wakeliogi yekogera utatigarindi abakenya ntonarite ndete konyora no muntu kunyogo cheki serikali na kiegenderete lakini toko bamurayimya ekarba ke bintu biri buya kuchake konyako buya kabisa Stephen anindo chikwira na abuto chikurire na ki omorembe ogochikoba sekense ito ya Kenya ikidaturire na ndase county yeito ya Kisii wante na ibe nombuyere nango duruguri na nimero beri kwa bekiro lakini teka turarigire na imeti nyine bere tikarete supplementary budget iri mweteti yere rende kero mutinyu gatano nomo ngoso atore bono budget yengima bono emetinye bere tikarete ebinte biro jemo bikirani biri mweteti ya supplementary budget ndorara basar jikwenanwa ebintu birembere bikwameta kego Steve ngakibono murobereti metinye ebere tikarete supplementary budget iri mweteti rende enyore na yakonyire omoibe amaete okwama kwebinto tari Kisii county tari gavana kwameti tari omo senator tari women rep tari omo MCA omaete chibese chiga ichikoru national government into chacha twachitenera twaranga chekira se pasari chekira se para alias chikoru onyenchiracha igo na intwe ntokuma tokonyara konie ng'ombe yao chakoro se para neri ne okogenda gene siri chikore serikali igo emirobiri taraikira nabari bakuru chibesa batebirenga ubumigumbu kolete mboro
ebyo nabyo ebinde bitokoteba nga tigo molembo iche abantu babwaterane no nyindo nasi baiche torore nga kaito kubwaterana ense yaito egenderere igo okonyoru oku kwebinte biga nebesa itaracha kurwa Nairobi kyare iche ke county ke gamba ko nyikiria na ali asekuru batebire nga yayo okongumbaro no ni intu nagutokule no mokolera gabo ni rire tokora nga kine intu togocha goika chigodi chake gukura nga besa chiracha igobona bamenya baino totebe kurube no mbanda sana dino ne chibasita yo Steve ekyara bono omwana ore kwande skuru gwetera basari ye account akoganya mpaka aka serikali chikubato kachibasi kyara kamwe tete budget yi supplementary budget na ino mwasemere dina chibase jinjiro omanyite ogosemeria trigintu kwa gwatire kobako na Nyasaye nabwate emiroberi yaye echichi account bina chinyorire echi abachumbe ncyatanga gocha bono sinyari bari chache mushimiwa Saidi Janda narwa chicha abana be university abana be polytechnic ikyara barabo mbesororera ikyara bano barari nyongo ime Nairobi bono iga bantu bana tuguchiri form ndaro chikoera na barabo secondary swaiwe igo unkora aka ngomonene nabwate emiroberio tari gutaka abantu baye bachandike igo ntogoteba nk'abantu mbachandikite 100% igoro ye pasari ikyagera bake abo mushimi wakwa na bake bari bandi bagotigara nendu chigocha baegwe igo emiroberio negenderete nane ntogoteba nga nego ibintu nete nine ngoko bebe setaracha ase county nande n'abasamaria mbaro abayanyisaye agukuna kwanyora ngunyago somi bari nabana bali babwato ubutaka pi nechi principle chinde chire school chiro chibwate biranga libya gwetera Nyasaye na baraba gwanchango umwana anyago somiwa machibu akunyakoliwa Hokonyoro gwechibese Steve na nakarontegare tabo orojena kwateneririe meroberi yao kwa bwate ase ward yebeno wikabono gwakore no 30% 40% wikabono konyoro gwechibese kwateneririe meroberi yao yebeno tangorojena tanga wasukire kabisa Steve omaite nakina ko aro mfano nga ntwatete goriye pasari ikiagera nakote shimiwa chanda na cholire nenche buna cholire tetene constituency kima nagenderete ko korua chibase chepasari nande keroto ale kobori chikura ntotebe tinga senari mirobili go chikoterena ekero chibasa chikonyorwa ekogera ekere chichinyorire egote minetinga emirobili egotenena imbire bikogenderera gokoleka nonyi chibasa chinyorire ene Steve chibasa igoro kya chibasa na jigire gento chiko kore emere mase word ene chibasa igoro ya omaite obugambi osekerto kuboli obugambi esos taringa nganebasa ye county yoka esos nona basani nabakubwatesia foundation inchiro chikonya gokonya kyagera unabano korore chisemina antonya gosomiwa weitira chi foundation chigocha igo taringa nebasa ye county yoka nande otegeme county yoka nabakonyora nga chisachindi kyagera bunenche kana kuboli chikura kwande ward yebeno naba dating abantu bemeno banchole ngokoba guchikubala ndire bintu kure county naba dating banchole okoba yerieta tokora tumie a connection yogo a connection a connection okori kuruaga naga kwa mfano unabona igoro women rep Doris Donya no halenge ward yane ase skuru ya nyama wa SDA nachete na baraibande kurunyamira kwa ruchomo senator kongo no halenge omweshimiwa Steve Mugaka no halenge Griff Gisairo no halenge oyo kumete bunengoko
ntwabwate Senator Machore musubati Esio Kenyuri ntwabwa na donye no arenge ero monyene mugumende bwekisi basometi abana barenge kuri gisukuru awa a message babaye tobuye bogosoma kubairesa buna na baro bakinire baikire gaiga njaete abana moyo igasi bune yo tari wo chikoligi account ya rentere chibesa esa ponse yagi esa ponse umurori bwoyo igo no koliye ndurgo tena ngabesa nchiracha chibesa na chitacha abantu baruko bagochorete batagete barore kogenderete ngo ikudwara ji connection na tubwati aro ikintu bikwame Steve umaete togochora nando tabwati kero abantu bakubachikura kubategerera bali baruranga ngobwate kende orabakonye ikyaro iseko batenga injene account yo kango chikotegemea na birabe mbakwa igo ninyegene tinga kere word ikyagera kire word abantu understand tule unga word inde yakurire ngokoba ngabesanchiracha tule unga murayu ndo tabire ngokoba besanchiracha abara kire word no bali chi word chabo koranga na kitokumachi ne situation eyero bia kabisa Steven alekarto korecherea igoro i function diri tukire yalenga sensemeri ya nyamawa mixed skuru eri yare dabasa amo bagasemi ende kinkirenge tuja sabasae una umura ikurwase godi riebeno egente kega no korokia naki ogochaka koruse gochigoro yegera bara itaringa barutire kurunye sahigo berwanete bakabagaika wisego tegerera story tatomabo Esio Kenyuri arwete una tatomwa alenge ali street ya posta bosongo kale okumete bunenkon akaireza buna somete goja ne story egokunu mwana besku grief Gesairo ngoko aira site tatomwa alenge watchman ne watchman ere wakanu musara isa lakini okwebwa tabia e constituency yayo ohira abantu chingoko okorire bake gasisiko otegerero mugano Senator Kong bakabona kurasa chakire otegerero mugano Steve Mugaka kando nayo musubati Doris Donyo neren kwa morra na halingi gasibna yawo yobotanga sa ngamaen ngamaen neken no kwa abano moyo na mambimbo kibuya abeshimiwa mbalengo na Brenda all nominated Irene Lilian Gol na mbalengo batebete kwa abana moyo you know maite iento getubolete o future nero ikyakera buna bono tubwa tokwegenanga yisonkwira nali nabantu babe kokwegenanga ngosoma nabonko bakende kyonsi wetera yogosoma igo no mokuta no rengemiya ni wakare gwimenda ngambye mono ikyagera nechi saponsa chiri chachito chikamba ni chiri chachito na kurukeroka kuruduma kurupik echions chitete koro kingaki naende kando no gotaite school chipolytechnic chiro uragende okonye kitera semo itenga ogende gosomero kunyagitari naboko genda no korosi nabandi bakorosi chikeke bakorosi chipambu igo no igora abana inga opportunity ne chinyinge chire mutwe igo onde tagote inga kwabule pi nga itoko konya gintu kende yone seminar yale ngene yale ntete nande kisi county amo nabara ikuru Nyamira
Bia kabisa mwanju muriri ginyora na bogo na ututumira uchumbe ya nyingi kwetera se namba era se skini ya igurabu oto na bogo pongesa Steve so pongesa program na bogo to boli kende gions kidura gani kuboli tadi kende gions kini ni boli ura gani kuboli ligia no ngoro wase godi ibeno no na se county ya Kisii igona kenda kutuma kwetera se namba era se skini ya igurabu wega sense mimi tanda wenda kutubwadia Ndizi TV News digital ine sema ya Facebook nsema ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News onya chingake na boto tweet @Ndizi TV News kato endete asumro biri usiasa na magendro tuende kukwandense yetu ya Kenya. Steve Ntararwa saba sae abasaba bange barorekanena none kerokurobekana kure maandamano na bagutumekwa inarase gasidi yari girina basaye bagarugwe ushiringi 500 cyoga basariye bintu bye milioni gose baenda bayibe bintu getasigete ina kitora koromo chandoyo abasaye gutumekwa kujasa matukale bosyo nabana siaza Steve. Umaite negente kamonkire tutakere gutwara civic education. Abasa bange kerba bosaye bwabo abande ngo bagote unga soma bokongu onyole mirimo osoma oita okole university emirimo yabura bono tene tete nakike kwanyole bono system ya chakire guchincha kando na masoma yogo somi bwa na nengo somi gure igasi ya magoko mangana carpentry mangana electricity amangana yokobeka amache biri nande n'ibintu pramba bine bintu bikwani living bono ene system yogo chenchi abasayenga opportunity chindenchiro bono ronko nyoro ngabasa bange gasi watebeti guteyo bono kyao kora karo kurangari bono gusina maandamano mbali tayare akoranga bono guchingutia ngo togende kuse ntokonyeke wetera maandamano yega lakini asebono kira basaye na bono wodi yebino mbangete no na basaye no na abako gendi no ne chipikipiki bono yega ngete kubanga njemba ile seminar bagenda baruenga chipikipiki chinde na kichikenderete ngakia barayibande bagenderete ekiagera goika tuchenchani ebirengereryo bono kwanyora ita umusaye aisayibole tu no asomerete na no akorete taruchinga future nero bono logo chaka go chenchi ko baro kinga future nero onye wasomera agriculture no lisikone degree yao oganye temba koli kwa office noko chaka bono goteunga ya ate kuganya office na boko genda no ni kinyuru ochake kubabundisa na kinoni kapichi gusimekwa asebinyorini na boko nyakonyoro gwachakire kurangiriwa gosomia abande na kubundisa abande egere tuchenchi umuchando bwa basaye kyagera abange igo babeta setting kerwa somire negasyo kulikwa abange bagatenga soma kukoronyole gas soma kukoronyole white shop bono nakiko konyora bono twasomire inkitoko kora buya sana Steve ono ndagito ende mbaka se wodi yao ya ibena ari kabisa turanye kwanda abirata tumanyana umutinyo yuno yokane oyo gatatu bono eri hande meroberi kyobegete ase wodi eri ibere isato igarende kara abantu bakabwate good Friday Easter Monday nero week umutinyo yo meroberi kinando begete anne kanone chibasiganyire ko soka kurwa se account meroberi kikwa bekire kwene kirende na ibeno negenda gusaseri kare kwatete na ibeno otakete na myaka 5 ego chikoba ase mabu yense ya Kenya nande tangana ase account ya Kisii tani myaka 5 yo tu kanye 5 rende rende ke goera na ngoteba ase bono ika wodi ebe nonka gete no na no nyigwete ni nyigwete na maene eberobe negendete gokoleka na mwanya bantu tali muntu ogoteneni abuna kwale ko buge sanya gotera stifarika onyiteneni eteneni rawo andi gokobeke chai ko bugera eye ni mirobe libonto ndete gokora o mheshimiwa Yorengo mheshimiwa Chacha mheshimiwa Ndinarengo Tom mirobe yeri babegite ase baikireti nenjembo atero gisemina natebetenga abantu bane bagusirwa sinjo gotamanya aina mangana Nyasaye gukwana kurase Biblia bono no bumanyi ne gisemina kinyinge na kinge ndete guchire ibeno
chichenchi etabia guserente obongaini oboya bune nago tebinga amangana yechipikipiki ekero nkubarusi beno nchembaire semina ikono kubaira obongaini oboya bakoreki bosororo abasai baito abange obwatekerengererio nga abanyore gasi nekyo kumochenjia agenda amente none kosi nagote ya puramba amento juzi anyore ebitoki igo anene mono iga into kagenda tebino ne chisemina na kolento bomanyi kune function ye igoro ne semina na kolento bomanyi asabana beskuru function chinde twara kolire bantu bako advice na kigoro yo balebi amangana yo balema naki umonto ale malete lakini tabu atikadi ekoro kinga no malema bwa togo chamangana abantu bale affected na HIV inakina barabu bale mwanya bantu igo ningenda te ko bangemero bali abantu mbari babwatu juice amanyite korosia emesa lakini tabwati certificate ekorkia ningenda ko banga bagende kosi 1 week serikali nebwate mirobeli buneyo okorosia stool wabekirwa max wawe certificate igo na mangana branding na mangana electricity ebintu bunebyo igo mirobelio nabono roche amangana ya veterans ntokende tegusimeke mete ari kerubo Kenya kebako nyakondiere emete togusimeka tali ntwego konya egoche gukine konye gisaguke go kiankyo yankyo na kyo kora nyora abantu bande bagoita nkuru bari kerubo bali mete yasimekiru ekero go seli gukurwa sino no bulmu bwa serikali serikali tiri gukurusi binura arusirige nari yango kegasaro chigukaranga ngochere abantu barangirwa baikaransa bate project ngochere aiganga kitokora to commentain naye ne serikali beke kwendega taligente gocha ngabono mwaseli gubono karwo no yo menyeto konyororo kineiro tato mwaba mwaito mule bolemo mahamwa abotayo kayagucha igo kwanyo serikali bwate miroberio yaye nande bantu serikali project rikolenta bantu banyene bali barase bataraitaba bia sana Steve kardo enderete gukwana mangana aibeno umuraibu ense Dr. William Ruto no mokonyoye gusabara ibe serikali batara sorongorwa usi hange wiki yetire ebona eno abantu iruba ibeno gosenyari bali charge inimo bwate ndo mokwegokeria abuno muraibu ense nacha nandaga tutigera itori gete turegokerwa n'abanyari bali kardo bigete ibeno ime bana biribi egere kike turego keri buna ibeno bono gose nyari barjaje ntore kwanza ngo abantu bakoramika mheshimiwa tasabeti kende mheshimiwa Chanda kwaro tunanje na chama tangazo mogotem otatiga ekitorego keri yera bobo soko wana kwa mfano tuchakere mheshimiwa Ezekiel Machogu ole minister ya education president eje anama ko matenga gake president tege tom konyere nyama wa SD secondary school gosekirwa gosekerera gosekabos nenyare kane because president yachire no ebege to mheshimiwa Machogu nero tenete ministry na anda cha ko matenga umuraibuense nkonya bali mundike ngonya bali mundike nakene like into no koro kinga 22 mheshimiwa Machogu ekere president yacha kinte nenenga abaraya babachorire into basigite bone kerago sabarugoro omanyanga oyiga nasikire biga asaba kwani haba yaye ingago chigo saba ekyayara ne rote nenerete
igo kuna bono tutebe ng'amang'ana yechisemi kando president gotakwane gore chisukuru Mheshimiwa Machaguna aeta akaruchi besa chisukuru tare gote president ngali bakanchi kuruchi besa erebni minister na role in charge aro chisukuru cheto kisi na Nyamira nchibwato kugania achigenderera kwa mfano former minister education Fred Matiang'i itukundi no nelimo agotenga kinga ngachibe sanji kuira kereri ngachibe sanji kuira kisi school ne responsibility igo no gotenga a president ne toete a responsibility toko kolasa Kenya twanyora ntubwate minister education na ndi gago ikaria achake gusaba igo ogocha woka coming ya Machogu no koro kinga na intubwate ntubwate getaria sa serikali na ntubwate umuntu tutakire gusaba tocho Mheshimiwa Janda bawo tata sabetikende ngakirete tasabetikende umuntu mungaini turugwa kamatiritiri gogote mundo mungani turugwa kamatiritiri mundo mungani turugwa kamatiritiri oko genda nga ekinga ntone ngora usikaribike bune bya mubalera ngoba kadibike bune bya mubalera ngoma no linga yane kereli sangulia mboli yanyenyirwe kage ubunyama mboli bogotigara bakabo kukonya ko ngora utari naraka cyaro urusi bwango konyara ndi kwa wacho ireliyo kanya wacho ireliyo kwa wacho ireliyo lyazareke nere e committee yechipara kenyingima no chanda chorire una e committee ekobanga ngaki ekeki yepare kobagwa ase Kenya chando yore committee iyo nero no mujumbe onyari bari chachi namaene namaene nere gagoika atako the president ngachipara the president Raimo Kemotebi Mheshimiwa Chanda abantu nkumete Chanda nere ngeta sipara nande nchago saba igo no kwerokia kamanyeti teiseni gasyaire kogera nande gagwe saba ingakogokia gakogokia bana inchi ore responsibility kanga togo tebanga chipare chiga atasaba kokoruchire Mheshimiwa Chanda no alenge muisonda koronchi chipara tasabete president lakini walenge koronchi chipara ase uligerie budget chipara kisinero gaki igotwara lete chigacha chio kondite yo gusukuma tigachiche igotwara imba kwanete lakini amachikora bara ibande bakomoji Ezekiel Machogu bagateana tari taisaini ase ministry mbake bintu bakachikagenda ase vyombo vya pali bagatena aba machiri Mheshimiwa nere bya twe hania mondo guyatera ligomba Steve wana engwaro rangwaiwa kyarna toriare na guzi oko mwanya bantu na botole nona bantu ekero bachite gutunya Yesu inga umusani okure ache kumuboki Yesu akabatebia diga ndakora niroberimbu ati ekera iranete egairanete amatuko ekera etaniri abantu babwato kuganinga umuntu akora amatuko atatu umanya kuboka ego bamutebeti oyo nyomba ime kabisa gakyo nyenkwarenga kanga tarareti ekero Yesu azenga kayabekire batati komoro kino na sabekire nkiagokora amatuka na aherire nam nyegenete kerabogete ekerabogete bande batete ngano konyo kole amatuka ne orora ne nduru makugate obutari uburoiri bwa kawaida iho mwanya bantu onye Yesu
ukabukiri bali bakwete obwenyime uko ekaro gyokomorwa ekaro bakubolinga ngumuko bwatukwa babwatuke moibi bagatiga Yesu iko nchira teyo ase mwanya bantu rakora ebintu ngoto gigwanda obetomojwa oikomojiwe no ni nche murayibe no mbaro bagotenga tarakora kende andi takunyara tuguchaka kubaraum kogera uise kubekera record Mheshimiwa Sekeri Machogu unaso waziri wa education kurubunaso wakesabuya abakonyora angeri bu saidi ya 100 milioni chachira sikuru cha Gusii wakesabu ya gubia utatike bine ndunya kubeka asa matangazo abantu bari kire na maene jana na bulu mutangaza jusi na skuru ise kuhaka kisabu necho nande no yo kenyingima tiga tusike abarayi baito tucholire abarayi bari babekira se babekire egere tubwatirane asakora kotebanga tarakora naina magoso ikia kolente president yoka wochanga ne omkami ngaji aya ekero yacha economy njakina no inkisiga abantu bari gokomboa chinyomba chipara cha masabali korosi wo president asegoeta amache kigati chibesa nchamentwa egere piping ekoreki egendere kigati irinya libali chachere President Ruto talikale gochanga amanyite kigati nero wikomo chumbe we constituency atenga ki nenchiko gocha enchuke gati amacha mwacha geteri muri na former president Uhuru Kenyatta aelire boni gintu gitakeire piping inchuangu nande gale go ikari chanda chake gotenda ngabono president tokonye chi pipe jara kwa mwikiri asoborweire Mezana give Steve Dianzo SMS vere fiki au bongezi mheshimiwa kwa kazi nzuri omare abere au bongezi kabisa Cynthia Nyaboke au kimheshimiwa Steve ere ni mamba nande netaya naisaine na nyare oyinsinte goteba boigo kalebu kala ni kwambosi au ali meyomrobeli Edwin Datem au atubwati kurense meri ya Nairobi Eric Okinyi watching live from Motagara area ni kondani hadi mwisho Abigail Obonyo good morning no ali meyomro kurunya cheki atubwati ya kabisa Mama Purity egesi jakia morning watching live from Girango Ekona biyemona sabarwanda tutumera ujumbe chino asemambi ya bora radio nyoni audhana biyemona pongezi mheshimiwa ga kitiga serikali bwato kechibese tanga mwakorire ali mwaganiti gokorera abamenyi bejinsemo yaho tene serikali sikuoto kachibeso iridia na bakonyana mwaikera niri emeroberio buya sana narogona Sophie onchomba adena bwakirebuya na igure omugambi ka wate igoro ya connection kaki ense odabwa the connection goika onyore kwa tigaire magega bemono Steve ekiagera emeremo akorera se wodi yae oretire abandu abo basirire abasase wodi yeibeno bemono Sophie karawadena umereta watu wengi basirire abanda sense meli ya ibeno bemono Mugambi Steve asoko kukuza talanta ase bunge ya Nyaribali anene kero koleta abasai ase wodi ya ibeno tatebeti ditata metiri tari lakini atari na gwara sirira abasai asense meli ya ibeno mbiyemo asibari mwenda to maji SMS chino ase mambi ya brekero kugira ligaiga korande Musa Omale Ngaya matongezi diebo jogembo ikoba road ni ngorwa bo machoge chaje in 2020 chibese chia basari yo mochumbe chinsemo chindi chianyorire chibasari kolende intwe titoraewa nonye no mwaka oetete titonyoreti igane serikali etari gotoma chibese chie basari ya machoge chaje ono rende oyuno muchumbe oraboriwe nere aerere Musa mojumbe na utura murigine rato de na Steven Adeana jine jena nirwe mojumbe oyerende asensemo ya Nyaribali chaje erena enana no rende ndojizo borina
eng'akirende erataraena na goika boniga Stephen Nyamweya nyabera kurunyataro COG no ari ime sumroberio kwa mpango kabisa mbiemano ekaro orderete koba ime yumuru Joshua Nyajwaya odena bwakirbuya ngwanere Steve akimongera maiga mange no murai bwabantu igo napi metekero gerikende era darende na Steve na aikero gerikende na aja de buja samazukari posio lakini kwende bono no ara korra aba ibeno emeremo girango Joshua nere no ari ime yumuru bya na pongezi kwa program nzuri sana maandamano yaya tiga bantu baligereri amagendero pone county ya Kisii ekine kema gendero rene birengere biri bya magendera kurwa awdena bantu mbagenda asensemo yokurobekana mbiamono gardoriga dina twari kuranda sumutumo komokego Steve aseda ikayamo Joshua rakora nero bonjoro buna amanyetalia tukwirana proposal nero buna prison sita kere ko irwa sesemeri ya ibenalia nyantrago ngade usinigero mabaka tukwandelina inumo yaregane dibore mombororoje emoyaregane di echalia abungwera natore tukwane amangana yabere atatu kartu rasese meri mutumo Joshua ari bagani riao kora to ne bintu bire bitatu tukwerna Steve tumai kwenda na Steve biamono Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Chinga kichiri kwa beri kukukanya Buno niko chekiranire Egetese nikia unambeye Mugi TV ya Ndizi TV Niko kirinchira kuchasuri Road show Yoko nigeria riro bari gusi Nigela yire Nigo turaikasuri Yoto koma niguru jimero bilijeito Abara yeba Ndizi TV Naboigo umerane Nababuata ni baito bubu unchoreria Tutari kweba Abanyangero baito Irio tuwesa musekigima Chitari kiemero mgibire na isarunemo Chumutinyukane umwakoyo Nigo turachakiri kurwezemo ya nyokoe Togindi marani Muruka Nyamire town Kebirigo Ikonge Metamayua Gesima Magombo Kemera Jugo Daraja moja Tukoriri kapito Iranda bauti Yumu chukisi Neri tukori kubwatia Chitari kiemero mgibire na isanu na ibire Nigo turachakiri ime yumu chukisi Esemo ya daraja mbili Suneka Menyinkwa Itumbe Ugembo Magena Nyanguso Nyacheki Gesusu Masimba Keroka Keumbu Numuerioje Tukurimi yumu chubusongo Esokie ama tukayabire Wemanye Wegokie Nagusangana Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Nigo bono ya nikirundekerene Nego kurendera Chibiche chinkia Naboigo chinkeno nukukigima Nabogo tonyora Asoro gonkor Bwomogusi Neji kaunti chito etanaine Una kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nechi semo chinde chinyinge Nigo kotonyora Aside kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao Igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga Ekio korentera emerubili emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Esukuru yokwegeli oburundia bwechigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoryo bya asebirengo ao byo burundia bwechigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bwechi matatu cha 14 seater D2 PSV oburundia bwechi bus CE heavy trucks F
PWD chia bantu bali noborema bwigomba bwete short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kiceri cyonsi urataka serituko nigo bagosomya umwaka umugima aborukia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera buburundi bw'ikigali gia NTSA bwigo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugongurugusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchu Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ine ayeno monya buchianga chia mitumba chirie chia bana na boiga banta banene na nigo tagitego chinyora igeka kiange bono mama Tefi mitumba bells niga gokere irie sabali entambe na kogochiretera goikagesieri na munwa una bono we have advanced data than mesigo to what last time to what mesigo ya 60 kgs household roomage to what men cotton pants t-shirt socks jabol tubwate mezigo ya Canada ni mesigo ende ya China different types utariri imiyo muchokisi asenyumba ya Imperial opposite St. Jude room number yemo amuno namba ibire na boigo enyumba ya Uhuru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja mbili akesi mibono na kubeke oda yao kwa advice storage customer cheto on which bill baguchaka na barogo especially abageni bali baguchochaka biashara ko tomatole mezigo na yango chi Narok, Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo tubwate customers from all those sides. Mama Tefi mitumba bells enyorere chianga chia mitumba asiri guriense na boigo asigi kakiange Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Miamano mano manju muri on Ndizi TV akaranda takutubwati asimambia boni gatona Steve alika kurwase wodiri yebene county ya Kisii ikatore gukwanda igoro yamagendra abira atatu basinjira yabene nara wadana amkevu from Kabosi nimetrain craft certificate in plumbing mheshimiwa unaweza nisaidia aje nakuburi ndo bokonya katabeta akateana akakoreta mangana craft certificate in plumbing akateana na tegete umurigiri Steve mokonye asinjira ya vene kabisa Cynthia Nyaboke nasome yao uyu plumbing yakorete brango mheshimiwa ko kwanira rekyo ase daikere bosiga karoto endete kuri SMS china semambi ya aboniga oya tena tariki korwa nyanguso no onde ime yensa ke Steve no murayo ya ibeno congratulations kwa kazi savi Steve Mbiamano abambali bako pongesa umoroberio asimambi ya aboniga asaro monyoni awatena bwakire buya Ndizi TV mbiamano asokoreta Steve alika oyo numurayi bw'abantu nonye n'abateri n'abakotebya ndiri ngwande ati n'abantu bako kwana tali n'abateri nanga kyo kwegejo kandi to nyala kwegeja lakini nde narura abantu nyako kwana bale Steve ndo arana lirimba na prison zine propose na bego chalia aibeno igoebere ibeno nyanturagalia anga kyoroje nganeyo kwenye pongesole na bure mbisi kutoka echoro maitembia bana watu wenga proposal proposal mugabano Kisii County nabarai town ya Keire bakararanga prisons inganyu kure town egere town egare bagatebi president ebakonya wateba abantu ba Kisii County na Nyamira nditetigitiye chindega president eganchirana lakini egateba eretari momenyo gaiga abarai bagaiga baikaranse barolenga kayibinte bigocha onyensironga onyensuneka suneka gatebe gitikero kyo
abataramu batebire nege kekere onye nyangoso onye nyanturago lakini intwaba ntubwati bumanyi bwo gupima tumanye kienda gete inki prison gete nara na bantu mbaita round bandi bakagenda ari Coca-Cola bandi bakagenda ibenu ari kerubukeri kya Nyantrago abandi bakagenda South Mugirango korora na koranga kayi prison sirabe ekarabati tebeno aria banyoleta senaro togo protect wetland senaro university bwa tobolo ande omaite Nyantrago gerwete kuruke goche ne constituency bere chiramo elinye nyari bachache constituency na bobasi constituency mbagendete kurigiriria na aria sekirubo noro kwaga chama gacho yare chibasi nyinge lakini ugweta ngwanjira abantu barigiriria lakini kwanyorekera abantu bakurata bandu abwakeriogi ore mungwenda ore Steve godo kaitogo chia batenga bole mo tario kurwa kegera buna garia aba menyi bali baro barweto bole mo we university ya Sekobera na project ende necha president riko tanga na president ya tumire wika abantu baikaranse bali baro otengo oyo menyire myaka 10 kayagucha kayakunganyugocha inakia koba no gotigera na so bolemo gose na kia koba ekiagera no nyiboro gwa serikali serikali te watinguru eragose abantu nabo batobege tobisi tobegerere ari no kwegerana nga mheshimiwa we constituency n'incho mheshimiwa we ward inkitogo kora abantu beto bikene e university ekwagachwa egere kenyoroge kine igo tari bintu muntu akorengereria aiche kwanyora batanga maite president nyatura Nyantrago kwanyora bagoteba ngachanda takwaniti kende gosega bana tekwa president kayiko manyanga Nyantrago nere nyangoso nere na sironga nere ekina kibona magani abantu agoiko n'abantu bali barogwika muigwane ekero buli mubukurewa numa itasegusi gento kebwate ndamwamu 100% nendemero nendemere yiga abandi bararo no bametali kerubo baibolerwo bagotero abaibuli baba batigete myaka mikoro kwikuriye ne kyomonto yakaba neri chiko lya Kenya lyotenga gwika muikaranse mugambe muitabirane igo propaganda stibuko chando tebire president ngabone atre Nyantrago ebine bintu bya serikali nande bikogambwa serikali nintwe umwana inchi serikali telinga ne serikali ya roho gocho nabasikali kubaseli lijiko karibwati lijiko wika ribwati igo bono chi propaganda chire binyoro na baiga mwigwete ndamwamunga gosegosareria Steve gosegosareria chanda igasi motete no mwaka turaya hagi moye mwaka turaya nani ni moto cholete ntogwanja unabarayi osiria abantu baito abantu katoteberani asoboronge na sobya tuigwane tumanye ko tigera motwe igo kiruonkera chorwa ngano ande ketikendege ano prison se koira echinechi proposal asaba tara malinga niga abantu amanye wikaransa iko nabadia mukagete ngamagote abantu ngekirbo gyachire bange Steve igo impropaganda iyo propaganda itayo ne serikali kuri rubore monga ibore kera be ine gwetra ndimbatagete metina na bora bwena ne prison ya kwagaji na bantu baba basimeke chingeni ya serikali ne rebwate bintera bula bono twasimekire chipambo 4000 aliye kwene chipambo echiga go protect chire gwetarant chipambo echiga
ekero abantu banema nomo muchumbo ito sairi janda ambone chiwetarandi chiga turasimika chipambo nchibwate market rere biroge binge bikorosi wetera chipambo jaina gekugora chipambo yaira ogende isiko ya gusi chipambo chibwate market tuite ko chisimika chinyinge echiro nabegotoka ige binte biga nuko bwaterana nainde kwanyora ibe naba nanda bande bagwake madiogi mushimigwa chanda nero no arwete kuruben naiche no arwete kuruben neji basunjira rinyinga bantu abange igontu hanche abantu baitu bachandike ebinte binoko teberania sawomo na sobwanchani egere tuigwane tusukie ibeno bosyo nanyari barchache nenya mushimigwa suki nyari barchache inche nibe no ngeire na ibeno korente impact nya sayo to begeto korotoringa miaka 10 tuchinje ubogi Via sana Naradon absorb mouth and watching live proud of my MZ Honorable Steve Arika Mbiamono Divina John kurwa ibeno congrats to Steve Arika agendere igo and I hope ibeno will be a benchmarking fire alisema time ya campaign Mbiamono Divina ekaro ore me yumurubiri kermo ndeto nyotoma SMS yeno Steve murobere na fine budget yako so ya chundu jaga chun murobere na kire ward ebuna abajumbe be ward usabe MC murobere na jiba sanjire moto de kititagete ndikiko bakonya kyamagenda hangi 40 million 35 million to 40 million egende koroje na mwiso go bekaiga chibese jumwe ubune ward ibeno nemese usaye ngwade zinyiga go stings inside ma chibese chiri tutagete bune ward taribe sankwaewa buno mu MCA twagamba ne governor Simbarat twagamba assembly kera tuacha assembly chiwodi chinde chibwate konya chibwate 150 million chi project cheri fumiambie echinde kwanyora chibwate milioni 8 chinde kwanyora milioni 10 chibesa ward try bese manage eligo twaetia musada inga kire ward at least echakere 41 million na 5 million chepasali chiriogo chakera account ekorosi emeroberio akinima nyetenga wara chakeire 40 million uchiworo yekogera chikwodi chinde nchiro chinyanya sete chinde ekero tuarigiririe tugikaransa buna abeshimiwa kere chiword 45 onye tubwati muntu gukubwata koboko na boko nyore word yage bwate milioni 8 no yonde gaire milioni 150 kayugo chigwikero muntu tugumwikera bono tugaitinga kire word at least nani ngwakire gavana yeto Simbarat na jibe balance the Jones kumwakira Simbarat ngambia mana musipiko ito Nyanumba na abemsie twins aso kuigwana nanga ko balance ntokunyara ko balance yokere what 100% tatiga kina to 70 to 80 biya tiga kere what ekere count ekorosi budget imanyinga ibenu nebwate 40 million ose 46 million chigo chakera ase ward kere ward bone konyora 46 ebibono binde bikonya komentwa inakyo kwerwanerera nakyo sigeto mugaba nangani inakyo bwato bwangu bwamagenderero inakichi committee chiago chire bwangu egere kwamenya konyora etopa nije ndigi omo MC orio teneta mangana finance budgeting monyerero oyonde Peter Taj arangereza kabisa kinkorengana tara mwikera mulo chibese jinjiro anjisa nestive as finance ya achiranda ose ejira chutene nande meroberienda ukorangana numero jina njiro binte biga taringa gukubanga bisane na kiru kirenge budget yagi akiru kire budget eyo no goto mwongoso ngaki chibesa chiwenerete gotumeka gosina kyumoroberio gwechibesa ori gochimambia because yokonyora nanda se budget ire
ni chibese chinko bakanuchire education irenge koira water irenge koira environmental irenge koira bese jinjiri goje chons chigende project AM na kiekobera nga budget egenderere gochimotwe naende kugocha konyora pitotach Bitotache umamsio umanyete bune nyororo na bakoereza saidi ekiagera neregasi yinerute nera bwete kabisa nera momayete bochema no munganyare nebinte bisabu iki ngwakare na future buna tokunya gwaka ngaki yeso gocha kaitogocha na tuoyi togende igoro maraika nabori ngabakaibarwo bali babwire ensei igo enene pate tubona bebwate ngaki kaitogocha kogenda guchimotu twajagira kwa gatinya gitari imyaka irenge ikwira igikwira 10 million 10 million to chinyora so mwaka yo mwaka yo gatethanye 3 million oyonde 3 million oyonde say 4 million a project ya koleki ehere biasana Steve tingo gora moroberio yo anene ntarabori boriri bimonyombire isikalia abanta bange bahawe kabatana abamzia bange nigo bale yani ndake begira kinde batana abamzia bana bange bakubati governor asinona simirubiri baudana bono mudi muraja kako check governor buya ene mokorekana simekutano yani ni na governor ni gaba bogoreti totebe na bantu bakwana imonye bakwana mete injini ngobori kwa niaba ayabarigire bari iskalia kero bakura boriga ngakyora kwandinga ne ndakwe wato bogoreti yani totebe na governor ni mokoreka sinze ya governor abandende yani bari na governor ryoga bari ko momoji totebe na muri ko moji governor no na sachire bogeka bono gakityo totebe ne omanye bono tokorosie budget chibe santo kanyite chiru koru Nairobi igo koma machinga tarato abasari na ekore mekomanyite ngaki besanchiraje inyichega iga ndisi TV chakotenga gaba no tori nire pasari gagi eki na maene lastiu igo togo chaka komochia omurai utararura makoso uchai komotebia tarale magisima turabeka budget yegisima ikyo kogera anesi gotagete nga onyole popularity tayo ngagi nara gondomera agonde irie tarigi yana koboria ena nigo babekiro mobuko yo tinta como somalia lakini agonde irie tana idea kwa kutumia Brighton ndiri na aba mzie nigo babekiro mobuko ne gaban lakini na kiki ngotenga ki bono buna indega moguko kyorambe kengisane swali teatra omanyete ekero gochorwa gochorwa okole nabarai abarai bachorire igavana nerotenete Kisii County Kisii County igebwate ntobwate assembly ntobwate na executive governor noare na assembly no tobwate speaker Nyanumba tuguchaka goika abantu abu tokore igasiamo ekero togwete budget twatebanga 10 million chigende minister for health health yiga executive ekonye manage iko goika abantu barore tuigwana ningwanta eti mapema abantu baigure bobe nganande retired yonde honorable Raila Amolo Odinga na baigure bobe nko igwana bale na president Dr. William Ruto ninki ekogera ekero bakuigwana igo gosekera bagambire ng'ekekere igo totebe nga Dr. William Ruto igo gabe karairo muguko era ndo yo tena mubegiro aya ekero konyora gusino mushimi gonyari bari chache pare ne president ojisiko gochigaiga igo gamubege to muguko igo ekero barai batuchorire uiko gende okole na barai baga banene ikyara buna bono nyari bari chache imbeti nkora n'umushimi wa chanda bono inchanda orankonye gusinche ndamukonye
Nchandora ko. Ichandora konye Akina moko igara nye. nche gombwate ward erega bwate constituency. Nande gotware constituency na bwate gitari gechipara aligo. Igo ikomo ikange omutega ki umushimiwa. Nano yitokurube no. Inkyo goto ogotolentera. Igo tari mebuku mubekire ni mirimo mogora na mochore. Kono manyego ikaiga. Uchake kurama gavana gusaigo. Tara kurama goso. Igo aritari tochorire. Tuchikore ntukwetana. Tochorire. Tusike abarai baitu. Ekiagera buna bono. Inyigu goso mushimiwa chanda nale ward yane. Tinko kanyanda angeli igongo iko kai mute mushimiwa kai wache no le kai kai inyigu gavana no ere ward gose Kisii county igongo iko mute gavana no ndaki no tole ebinte biga goikato sikane nabarai eko kera obe to sikumurayi oromane no Biblia goteba Wisibia magoka garabe na buikaransa na barahi orahi tari no wisibia magoko kukoraba ni tabia go konyebanga yababuya ubwaterane na barahi igo nko batebinga what teyo ase Kisii county governor aranyare kobeka abantu mugugu yakogera ekero umusado chire konyorigereri more mwatebanga ekembi yakire ekembo bekere ase mwanya bantu ngogocha buna Steve nandi umuntu nananga ige kwagosire agosengwa koraiga ige kogera koro burai wekomanye gutumia marieta abere thank you na sorry and thank you. Joseph Thomas korwa ibeno god heko omurai Steve arika kazi nzuri ibeno tiga MSA Nhara omusauri oborio inkefu ngawete nkokwiraniria ro ryote atendere craft satuge tia goten plumbing ara onde na ga Brighton moenda motara Steve atara ande inga kingokora Steve go kwanirale mbia sana oino musae na karakurukuruan siseme yebeno Steve go kwanirale ekiara no muraiba bantu igongo korigereriare bono Steve kodori digo kora semambi ya boni mutinyo yiga nkwate abere bitatorio roberetie anene abantu nkwate amagana abasae amagana ya girigacha amagana nyagitali aronga kyoro beretie nane nkora tore getanda kende ase amagana agrigacha Gender tabanto besemina ntakiri komera n'abantu ba agriculture ni natabete ko abantu bandi bari gyo bole moibeno eito monto bwato bole matoe abantu babundisira bole mobo ne bitungo bigosimikwa emise gosimikwa omu agriculture aro abantu bakogenda basomiwa eita 1 tokomboe kose 2 omutaka atoe bolemo Chindagera chirichigo somi wororo ekera chako gaswa onyore poshoni yae yekogera ubumanyi na butegete kolenta ase amangana eliti no brand tikortana de getanda kende komento ibone gekogera bone gentekenene talio kolenta mario igentekenene tali ngano kolente bitanda igentekenene kitogo keya marwaire Ntonya kolenta mariogo mange, ntonya kolenta bitande bingi. Lakini ase chinyaktari chebeno, tigende tukushuri kwa. Nono mushimiwa chanda nanyi talera, neri ebeno, tuanye talere, nere benchmark asokorosiwa. Tuagamba no mushimiwa, ngo tematore, MTC neralia, inaki Ekoba. Ebenemtis. Amaja Steve Aroya ekarduri tukora jire kati jerra ke producer ngo ngari biriga. Eko amaja ya na nyaraga ko baronji diari kegati. Aba ibeno mba benefits na amaja ya akigati. Nandi bero birike bekire kwena kina para brende ekarari nyari bari ali nkora abanyonyora bara amajali atare na bantu baibeno amajali ya. Gose banyari bari mba benefits. Na kitwale gukura amacha kuruke gati abantu bale bachikonywa abonho no mushimi wa chanda soera ime kolente president eruebesa ebese yebe ke chipipe
igo bono togochiko benefit ikiara konya amache gagwaku agenda isiko bono bese yachete nero into abaibeno tokurwanira nga nyokie pipe goche ibeno keumbu birongo abandi gochikiogoro abantu bonsi ba benefit na amache sana banda tokorera mangana ECD na mangana vocational training amangana vocational training yali ngakiro beredi budget tokuganya tumayakorana ki mokomenta birasi biera alia emito binde gosimiro birikyo begetake asense mo ya ECD birasi ntu ateba nga kire ward ero sima te birasi bino bikwagacho birikwagacho na standards tibwana reta kyari kaskenge wata sabana batakere korara echoire maje sabana baguchya etiviero kera bana barosire nabo tutagete koros kire ward ikirasi kabiri kigetoke n'abarimu balia bagosomya twanyora mbanya ko permanent twateba bontoko sukuma de budget barali ku permanent banyoro moyo poko somya kikira baberi myake mingi batanya kuliko ntoko jona be musie tutake ko baserie tolente abanta abangao igo nande asichinasali no bugima bwa masomo bo mwana bogochakera ige bibyonse into birigereretie bya kabisa tumusifu Yesu Kristo makoti Joseph no alime yumoromeri au tumusalimie mheshimiwa oimakoti uliokorete misa Mera Temo Central Ward no alime yumoromeri au tena Honorable Steve Arika is a humble man who considers and remembers that there are persons with disability. Tenor gentleman in Nyariba Jaje, thanks mheshimiwa, be blessed. Mera Temo era cross ward ya Central. Nara wadena aski divina nasoma na nera aski mbona gavana anafanyia meetings kwake nyumbani na MCAs kwani hakuna office town. Wadena ndo MCA gavana kareko boli gaiga na karokore mekutano nkabuoye ngadero kore town. Yungete try to run the janky can goes to Montanelli. Where are you, Steve? Oh, mate, as far as una watch or Rubogambi Aria Sole Bono Ogavanaka Igere protected in Abasgari. We President Ruto Inka gere protected in Asgari. Aria so Omorai Akira Maguta Korangiri, a neovis. Na korangiri gioreli au novice. Au novice. Au novice. Kogera. Ekero kogendo kavanaka. Olitari moichio gochia. Elia ni nyumba yoborai. Iga as far as omurai asale, eli novice yoborai. Na go ikaransia inse yomote. Karo. Onuborai goro. Kogera no in town ya sale. Na korangiri go chiote you know bina bono president chindage chiri chabo ichibwate baka mesa so kole meeting to ko tanga ndege makobe ko kole meeting ino bisi powers chiri tomoete na chichiko mwa chinguru okugenda baka boy no mheshimiwa bono bina bono gose mheshimiwa gose chanda akorangeri kochimwae abo novice alitari mwae kwagenda novice novice donje kera bagocha kabono inkatari gere bono nga ika aria mbabwatera ityo gocha ikegera mbako chorete igo ine kina motebi ngaki gabana na murangiri chibohe tagenda nga no gabana simba gocha novice eri bono novice ere protected na basigari bagwakanwa ne serikali yake biyesana Steve bono karuri gana lya ulio mwario na ndoganeri abantu Good Friday na Easter Monday because ndiro ja konyana nagatia na bokora baganirende wiki engia ya Good Friday na Easter Monday. Good Friday na Easter Monday ntogende te kobanka ngakito chako liserekea litukeriga egera say in advance igora babu tobogolite makenda kosebalwa kwandika nsa ya Catholic tobogolite makenda kendo igo ntuyariganeti aselitukeriga na ndene litukori goserekewa ase abantu no kubatei bamente ubwanchani no malembe ase amangana nde nabono entwate Easter omutinyonde
tarehe 14 mutinyo gatano tubwate rituko rikuru Mother's Day ritukeri ntwagambite no mwishimiwa Chanda kamutintete kurangeria abangina usaba mama tuba appreciate nonde bwensi obwate mama mwabo tutubwate mama mwabo torore naki abangina bako appreciated asenyantrago nagambire ne first lady Simbarati May achego rest occasion egere nagambire na huduma na tebi mushimene raba kwanire kyara nare kurugoraria baichi abantu baye guchipa certificate tebanga ne sherebu saiko services jibange nabagaka na baro buntiri kubatiga mahega tare kumnesto mutinyosta na horantu bwate Father's Day na ndo tigumaye igo emiroberi ye Jones tubwatirane tole na kieko genda mutwe na hande nko batebi na ino ndisi TV ngambi yamono ase gasi ye ne birengereri byo kubwatirana na barayi abatoko gambira kai murayo nde bwensi wakira maguta samasikani aina mangana epipire hotebo onye na agosire buno murayi onye murayo nde bwensi ogosire motebi gaiga mogorore togororane tari okugenda byumbu bya pali yale bokorega ekyabeirega lakini nende na pali na rombi ya sokolenta amangana lakini nona malika gotebanga karagamba babiri batatu mogosinyana mwamenya kugenda aseke gambero tigato saberane to tebkenye tebe no molembe egere tekirani chira twarirete abantu Embia kabisa mwanju murira Steve today na connection. Na to the connection we got them ko connection sana na ni urazu ke vozi kia to chomurira na besenji o sebindo mbio ri connection we na daina urigiri huduma center aringo chabari baje babange na kibago konya basubati ali Mother's Day service yako rualia ibeno ina deriki 14 oino motienyo goja motienyo gatano naba ga kote dara tiga maega motienyo gatano mo na intuntoka inyoire igoni we na Steve abegete miroberi yo kwene kina wodi ya ibeno ya bweneire na wakirembe muno mwanju muri akaro kwira libagali uri abene twakwanira mange tware ngina Steve alika umwe MC we wodi ya ibeno yegotoka se bunge ya Nyaribali chache county ya Kisii na wakirembe muno genda kubwati ndi Steve nero bwansuma usi muroberi yoni gotware ngina Sahara Nyarangi ontita gato chaka chinza 12 mpaka boniga na chosho uta nero kobe producer itu yumuroberi bwensa kyo mabo kabisa uyo korosira litukulia ogenda koba imeyandi Steve nero bwansuma usi iriane Brighton Makoli.